Jisu laga naam te sob ke aji bi salam di ase. Aji ami Jisu Krista para dunia te thaka time te ki tai laga life para exemplary life dikhai kena, tai ministry kuri kena, etu dunia te thaka time te ami ke biswas kuria manu khan etu khan ke cholai kena age te biswas te paribi de koi kena adopt kuribo karne apni khan opor te ami koi di bole ase. Etu hoise koile tu kon apni ke jokhom kore na, etu jokhom kuria manu khan ke dushman nokuribi, instead of make friendship with them. Kun apni ke hushiar kuria, caring kuria na, tai khan ke ulta bhabna nolobi. Kisuman manu tu ami bishi caring kuria para galti, negative sense para ami ke bhabi diye. Hoile bi enaka nohoi. Manu bishi para apni ke caring kura tu apni ke morom kura ase. In a sense, godly love na. Etu Isor morom thaki kena apni ke morom kuri ase de. Biya bhabna para apni na bhabi kena nolobi. Kon apni ke morom kore, morom to harabole nadibi. Kon apni galti kore somai te apni ke correction kuri dia to apni accept kuri kena lobi, tai khan logote argue nokuribi. Kon apni ke biswas thake, apni logote biswas thake, apni laga biswas to tai khan logo para harai nidibo karne apni exemplary life te thakibi aro biswas te thaki kena tai khan ke apni la biswas to aro bi dangor dangor build kuribo karne apni life to character, apni la character te show kuribi. Kon apni ke manu para lagia time te apni tai khan laga akha, apni logote hope thaka to harai nidibole apni laga life to thakibi. Kon para apni ke rasta dikhai diye, etu rasta dikhia dia manu khan pahori najabi. Kunba manu to ami khan ke build kuri kena, ami khan ke help kuri kena age te jabo dise, aro nohoile bi burai kena manu banai dise. Etu piche te ami manu khan ke pahori jai. Hoile bi tai khan to apni laga foundation to tai khan ase. Etu karne tai khan ke napahori kena hodai din apni tai khan ke pray kuri kena yad kuri thakibi, nohoile bi modot kuri thakibi para tak to etu bi apni khan ke koi di ase. Modot kuri tai khan ke modot kuribole napahoribi, aro manu ke modot kuribole napahoribi koi kena ami etu apni khan ke koi di ase. Jisu Krista laga lifestyle te ami khan etu dikhi se. Etu nishina ami khan bi being a followers of Christ, ami khan bi etu adopt kurile he shanti para dunia te journey kuribo paribo. Aro etu ami kotha para nohoi, kiba preaching para nohoi, hoile bi ami khan la lifestyles para, ami khan la characters para, Jisu Krista laga sakal to nohoile bi image of Christ to ami khan opor para manu para dikhi kena loi kena tai khan ke bi hosa ase, etu tu Jisu Krista laga followers ase koi kena, biswasi manu ekjon laga life to enaka hobo lage koi kena, tai khan bi through ami khan influence kuri kena life change kuribo dibo koi kena ami etu apni khan opor te koi dia to, etu opor te Jisu Krista laga morom aro Jisu Krista laga blessing sob opor te thakibo dibo koi kena prarthana kuri di ase.